Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 6 tarík Epril 2019 cónibaror hóbor. Aññí mastor Nurul Kodor, Voice of Rohingyar midiyar torfóttun aijjar hóboror surki. Rohingya musulman ókkolóre bola zuri Bormar mazé fargorai der buli hoiyóre UN or torfóttun elannama neelaiyé dé híanoré Indiyar hókumote inkar goijjé. Arkan State or mazé Mog bagi adde militarir dormiyanor lorai zoriya bekusuri pablik ókkol nuksan ódde yíanor babote UN or torfóttun gotá hailla beca beci sinta zahir goijjé. Butidongor elakar mazé Mog bagi adde militarir dormiyanor lorai zoriya Bormar decor zalem militari ókkol kutta kuñir more fán morer. Saindingor lorair mazé helikoptar estemal gorí bum maijjé en hoiyóre Bormar decor militarir torfóttun gotá hailla ekrar goijjé. Borma adde Bangladecor bordaror dormiyanor mamalar babote flag mitin uggúa aijja lóti cúru goríyóre 4 din foijjonto rajdhani Naypyidaw mazé goríbou. Hóboror tofsil. Indiyar hókumote Rohingya musulman ókkolóre bola zuri Bormar mazé fargorai der. Bormar decor hókumote Arkan State or mazé aij foijjonto koum adde dórmo forók gorédde hétolla buliyóre Rohingya musulman ókkol híinoré dhoilla bodhoilla zulum goríbou dé yíanor babote beca beci sinta gorír. Rohingya musulman ókkolóre bola zuri Bormar mazé fargorai nodibólla buliyóre UN or especial nomainda Miss Yanghee Lee só fañs zone Indiyar hókumotoré aros goijjé. Indiyar hókumotoré aros goríyóre baade Indiyar foren ministaror ofisottún uggúa zimmadar zibar nam niki Ravish Kumar buli hoó híbaye inkar goijjé. Híbar boyanor mazé Rohingya musulman ókkolóre añára kanunor uore Bormar decor mazé fargorai didde añárar uore endilla elannama neelon mani Indiyar hókumotor uore golti nozoriya yían gorón en hoiyóre hítar boyanor mazé gotá hailla hoiyé. Indiyar kuçottu faisala goijjé dé hé mutabek Rohingya musulman ókkolóre añára ehóno fargorai dir, sámnettúno fargorai diyum en hoiyóre hítar boyanor mazé hoiyé. 2013-or baade Rohingya musulman ókkol bekanuni Indiyar mazé aiccé en hoiyóre Indiyar hókumotor torfóttun bon goríyóre Asem hóde híanot ziyólhánar mazé bon gorí raikké. Ziyólhána híanottún goto háftar mazé tin zon Rohingya musulman Bormar decor mazé fargorai diyé. Goto hailla yó háñt zon Rohingya musulman ókkol Bormar decor mazé fargorai diyé. Indiyar foren ministaror ofisottún boyan goijjé dé hé boyan mozin sailé UN or torfóttun Indiyar hókumotoré aros goijjé dé iínoré nofúniyóre hítara Bormar decor mazé Rohingya musulman ókkolóre fargorai dibou dé yíanoré dehá zar. Yían óilde VOA Burmese News or report. Arkan State or mazé Mog bagi adde militarir dormiyanor lorai zoriya Bormar decor hókumotor militari ókkole dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol maronor zoriya bekusuri pablik ókkol moredde, gáil ódde, nuksan ódde iínor babote gotá hailla beca beci sinta zahir goijjé. UN or insanor hókolla ham gorédde uggúa zimmadar zibar nam niki Ravina Shamdasani buli hoó híbaye Jinivar UN or hedkuataror mazé midiyawala ókkol loiyóre pres konfarens goijjé dé thaimor mazé héndilla hoiyé. E macor 3 tarikor mazé Bormar decor militari ókkole helikoptar loiyóre ze zagar mazé bum fuçaiyóre Rohingya musulman ókkol moijjé zaga híinottún yar hoddin age beca beci Rohingya musulman ókkol refuji óiye en hoiyóre híbar boyanor mazé hoiyé. Marcor 25 tarikot lóti cúru goríyóre 30 tarik foijjonto Butidong Ratidongor elakar mazé garir rasta loiyóre ziín niki fara asé, fara híinottún Mog bagi adde militarir dormiyanor lorai zoriya 4000-or uore Rohingya musulman ókkol gór bari sariyóre refuji óiye en hoiyóre híbar boyanor mazé hoiyé. Ehón Mog bagi adde militarir dormiyanor lorai zoriya pablik ókkol moredde hétolla buliyóre duni dhai torfóttun joldittú joldi loraire tíya goráibolla buliyóre híbar boyanor mazé hoiyé. 2017-or baade Arkan State or mazé Rohingya musulman ókkolóre Bormar decor security force ókkole óttorfiya zulum gorí genocide goijjé dé mamala iínor babote Bormar decor uñsol tokkar militari zimmadar ókkolóre ICC kuçor mazé tuliyóre saza dibolla buliyóre sára duniyar torfóttun kucíc gorédde thaimor mazé Bormar decor militari ókkole aró dhoóñr dhoóñr kraim ókkol gorér en hoiyóre híbar boyanor mazé hoiyé. Yían óilde VOA Burmese News or report. Butidongor uttor saide Wanne Rum buli hoiyóre fara asé dé híyanor mazé Mog bagi adde military dormiyanot gotá háilla becá-becí dhoóñr larái soillé én hoiyóre Arkan Armyr torfóttun hotá hoibár ezazot asé dé Kain Tukkar boiyanor mazé hoiyé, gotá háilla Mog bagi adde military dormiyanot larái zoriya military 10 zon moijjé, militaryttú dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol dócco faiyé, át bumó háittuwa faiyé, laráir babote estemal goré dé sá samana ókkoló becá-becí faiyé én hoiyóre Arkan Armyr torfóttun hotá hoibár ezazot asé dé Kain Tukkaye gotá háilla hoiyé. Kintu e macór 3 tarikor mazé Saindingot Bormar decór military ókkole ze niki Ruáingga musúlman ókkolor uore bum maijjé híinor loiyóre Arkan Army honó baza nái. Eriyar atarafor mazé Arkan Army nái. Honódin Bormar decór military ókkol loiyóre zaga híinor mazé Arkan Army loi larái óiye dé nái dé én hoiyóre íbar boiyanor mazé hoiyé. Bormar decór militaryr torfóttun ziyán niki Miyawadi buli hoiyóre midiya asé, híyanottún elannama nelaiyé dé elannama mozin Arkan Armyr fúañti asé dé musúlman ókkol Saindingor mazé laráit moijjé én hoiyóre hítar boiyanor mazé hoiyé. Ar gáil óiye dé híinoré Bormar decór militaryr torfóttun zimma loiyóre dabai gorí zair én hoiyóre militaryr torfóttun gotá háilla boiyan goijjé. Saindingor mazé Bormar decór zalem military ókkole bum maronor zoriya gáil óil dé híntin Teitu Pau buli hoiyóre asé dé fara híyanor Ruáingga musúlman uggúa gotá háilla entekal óiye. Yían óilde VOA Burmese Newsor report. Butidongor elakar mazé Saindingor mazé Bormar decór militaryr torfóttun helikoptar estemal goríyoré bum ókkol maijjé én hoiyóre militaryr torfóttun hotá hoibár ezazot asé dé zibá niki Bumucó Thun Thun Ih buli hoó, éite hoiyé dé yían militaryr zibá niki Mrawadi buli hoiyóre midiya asé híbar mazé gotá háilla leikké. Militaryr torfóttun elan goijjé dé héçe Sainding hoó dé mura híyanor mazé decót foijjonto Arkan Army ókkol lukai táikke, hítarar fúañti miyaiya juaiya accíl dé musúlman ókkol híino larái híbar mazé kessú guli háiyoré moijjé ar kessú gáil óiye én hoiyóre gotá háilla héndilla hoiyé. Héite héndilla hoilé yó ziyán niki Sainding buli hoiyóre mura asé, mura híbar mazé honó Arkan Army nái, híyanor mazé ziín niki atarafor fara ókkol asé, fara hínti Ruáingga musúlman ókkol murar mazé zaiyóre bañc tañc haçiyóre híinoré búr bañdí aníyoré toónor mazé besakina goríyoré há dé Ruáingga musúlman ókkol. Hítara bañc kaitto giyé dé thaimor mazé zinti zinti odhar luwa foré híntin hókumotor odhar loiyóre bañc kaitto giyé dé thaimor mazé Bormar decór zalem military ókkole helikoptar loi zaiyóre hítarar uore bumbari goijjé dé én hoiyóre laráittu basi aiccé dé Ruáingga musúlman ókkole hoór. Helikoptar foóila sáator mazé ekkán aiyóre Ruáingga musúlman ókkole bañc kaçiyóre búr bañdedde híinoré dháke aiyóre saiyé, ar mottó aiyóre saiyé, saiyóre baade ar mottó duti mottó wapes aiyóre hítarar uore bumbari goijjé én hoiyóre hínti Ruáingga musúlman ókkol ziín basi aiccé hítara nize baze hoór. Militaryr torfóttu hotá hoibár ezazot asé dé Thun Thun Ih hoó dé híte aró endilla hoiyé dé 200-300 foijjonto manúic héçe murar mazé bañc kaitto giyé hoó dé iín ói no fare, aró dui tin farar manúic ókkol miyaiyóre bañc kaitto giyé hoó dé iín ói no fare, noóile hítararé Arkan Armye kuli loi giyé dé, noóile Arkan Armyr fúañti hítara giyé dé héndilla óibo, kintu mamela iínoré añára sáit gorír én hoiyóre hítar boiyanor mazé hoiyé, hítar boiyanor mazé aró endilla hoiyé dé duk faiyé dé musúlman ókkol asé dé híinoré militaryr torfóttu zimma loiyóre dabai gorí zair én hoiyóre hítar boiyanor mazé hoiyé. Bormar decór zalem military ókkole helikoptar loi zaiyóre bañc kaçedde Ruáingga musúlman ókkole nize baze dekíyoré baade bumbari goríyoré becá-becí Ruáingga musúlman ókkoloré mari féliyóre baade ehón Arkan Army én hoiyóre hítara elzam lagar. Yían óilde RFA Burmese Newsor report. Borma adde Bangladecor bordaror dormiyanor mamelar babote mitin goríbolla buliyóre Bangladecor BGBr torfóttun zimmadar Director General Muhammad Shafinul Islam hoó dé híba só 11 zoinna delegation-or dhai uggúa aijja rajdháni Naypyidaw mazé zaiyóre duni decór bordaror dormiyanor babote mitin goríbo. Mitin híbar mazé Bormar decór torfóttun fulicor zimmadar Brigadier General Miu Ten só 17 zon uçíbo. Hítara duni decór dormiyanor mazé ziín niki nicá faní ókkol, tablet ókkol besa kina ór, íinoré bon goríbar babote, duni decór bordaror securityr babote, Bangladecór ekule Bormar decór military ókkole sekuriti fors ókkole guli maredde iínoré bon goríbar babote duni decór mazé ziyól háitte dé manúic ókkolottu ziyól furaiyóre baade zar zar decór mazé taráre wafes dibar babote mitinor mazé mocuwara goríbou, en hoiyóre hóboror mazé leikké. Yián óilde Bangladec UNB Newsor report. Voice of Rohingyar hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno dé yiánor mazé beca beci cúkuriya. Voice of Rohingyar hóbororé saito mone hoilé VOA Rohingya's Daily News en hoiyóre YouTubeor mazé lekíle sai faribá.